लगा तो न लोगे। हर तरफ हमारी हुई, हम तुम्हारे हुए। ए मंजिल मेरी, बस तू ही तू। कैसी ये दिल की लकीर, हीर, हीर। ओ चुरा के दिल मेरा। Hei, kejok lang. गोरिया चली। रे, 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 रे। ओ राके निंदिया, कहाँ में चली। Madu le vang sita, areng hong sinang dei ha. Areng hong chot le. Chethan ponnang, chimum ponnang. Oh, surprise pen aphan nang roast tha, to, to nang roast ji, ke roast nangji ahormu an abang. Alink abang. Hala dak description along Gmail ID do, hadak nang send teno. This bad, this not work. Ning dolang ma nang. First view, first comment. First view, first comment le, first comment ke nang thakdam elo. Tonight. Nisi arjulong kedi nangtum. Thangthe bo nisi arjulong et bo. Nisi arjulong et pu tangte pini ningve labangso live session kevang lake isi Q and A, questions answer. Nangtum kopinine nephan nangkarjuji ason do, nephan nangkarjuji ason do pu tangte arju ta melo, nang arjunon. Lapen neta un-an pen nangtum aphan nang reply dunji aphan matha pon ma bor-i ponpo. Lalo, pini ningve session abang ke, pini ningve live session abang ke lalo. Un-an pen ko-an ma karju un, karju nang, ko-an ma thakdun un, chethakdun un nang. Athe Q and A video neli a video le bonai pu tangte 10-15 minutes si dochotji, lapen nangtum karjuji ason ta do-o tahai mane, ta arju o un-edetji. Laso apotsi labangso live session along itum charjudet nang. Ko-an ma karjuji, charju pon nang, chethan pon nang. Sitame nangkele ke bangkre throk avelang, lasi nangtum la bangkre throk amonit anta nangtum methang methang Facebook along che-share ji ma, share pon ta. Lapen la un-an pen ke labangso live session aphan like kepiji aphan abang choningrilo. वफा है कि मुझको बहुत तुमने की है, किसी और को दिल लगा तो न लोगे। Diphu pen Hamren hai. 250 buka. Diphu pen Hamren kahelo ma lo ho. Arju po hote, arju nu ta. Di Diphu pen Hamren ko-an kilometer, approximately 250. Bak dokokji. Athema Dongka pen 250 kiri ka. Jongsi Bokolia anat pensi nangvang pulote 150 plus dokokpo, lapen Lumding pensi kevang pulote. Pu pen Bokolia, Dokmoka pen kevang pu sidha dampo, pu Baithalangso pu tangte lake 150 abisi dokokpo. Lapen Lumding hui pen vang Dongkamukam pen chok puli jika adukrak lo tangte lake 130, 135 si dochotji. Na, na, na. Hello, Dharkan Singh. Hello. Welcome to the stream. Na, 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 ni, ni, ne. Alomso aphan labangso live session ington hoiji dei. Sitame nangtum matha nangne, labang koi arat sitame nangtum matha nangne. Labang ne Facebook along war chorlang dei ho. Arun Tisso an cho-et lo, cho-et lo, cho-et lo, cho-et lo. Dharkan Singh, hello, live kevang ve ajir ding olo bo sir, kopine a problem, a problem ke avelo. Pu research thap rong titi lo, content research rong titi amat der ta long thai ta sung. Is about me. This is my problem. That is not yours. An Arun Tisso an cho-et lo, Malin Rongpipi. Hello. Ne inut ejangpi lover. Sita non dai ne live nangkelang non atum ke. Rongpipi akur kepi chetokji seta pinso pinak keti. Ik tipi amen thantha, I don't want to introduce her in social media. जब शादी करूंगा तब दिखाऊं, तब शादी कर देंगे, तब शादी रखना। अभी नहीं, ठीक है? Karbi bon te, pansi Karbi Anglong de arni nangphan nangchetongji aphan vanglo sita nang number avedet ajok nangchetong longledetlo. Netum accident det four lane along sita nangpaledun nangphan nangchetong. Te ne vangvedet ke Karbi Anglong de ke vangve. Ne Karbi Anglong de nangdunde. De ne Karbi Anglong de hem lok si do. Lijangpo, mesenlang, mesenlang. Okay, ik. Na, na, ni, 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 ni. Kongkat Hemso Official, ik neli channel ta mo humri damtha. Okay, what is in your channel? May I know here, please? Humri damji, humri damji de. Dharkan Singh, where are you from, brothers? I am from West Karbi Anglong, Dongkamukam. Thank you. Nang number nangpipe ma ho sir. Text me in my Gmail ID that is available in the description. Sem Hanse to lun lun thati to kopi lun lun nangji ha. Niseng kehang amir apu papuji nang khobor avepin bo sir he. Nangsi WhatsApp along, WhatsApp bang wala de tile ne lang WhatsApp, ne WhatsApp do ke. He? Rangsina, Rangsina. Nangphan ne koson number bang nangpi ke. Ne WhatsApp lar phak ko dei. Madon ke akaprek si ke-ot thu, ahok ta Ejangpi Lavar alun dun thato. Kachingthang nangle kroi jangsai, Ejangpi nangphan si nangkangvai. Nangthanon nangkopi nangji, dam nanghithi ne nang nampiji, ne inut Ejangpi Lavar. Arun Karbi, neli ke Den Arong pen akehai. Okay, Den Arong mesenlo. Rangsina, ne WhatsApp use, WhatsApp use jedet do tangte halaso number bang ne, or nangphan Airtel si nangpirong bon. Ne WhatsApp ke use i-ot le. Jio bang ne hem along bang ne hem bukli netum arong along bang Jio network bang disturb hoi, la amatsi Jio ot-edet. Jio ot pu tangte net pack kethap nang alam bang ke 5G longledet, 4G pinak. Nang ke Airtel pulote arnisi nang 10 GB, 100 GB nang bare data ning hang ikun e. Ne, methang alun si upload ik. Oh, to, to, langnak, langnak. De, Kongkat Hemso Official, langnak, langnak. Karbi bo inte, arjume-o sir. Thank you. Dharkan Singh, okay, brothers, I am from Manipur. Thank you. You watch very far away from me. You are watching my live streams very far from me. चुरा के दिल मेरा। Tungjangpi Lavar palun lun ta. Ne inut Tungjangpi Lavar. Call ta nanglele ko sir. Call ke lele hala, recharge avedet ne bong pondet. Hala ke. Dei. Ya, Rangsina. Call nanglele athe mane hala ke ne bong pondet. A SIM si ne, a SIM pondet mane ne si dodun ponlo. Hala bang ke. Dei, YouTube monetize alam than pachini tha, than ik tha. YouTube monetize, non ke YouTube monetize ingdeng hini do. Dei, isi bang ke nangli 500 subscribers an ta non ke monetize long. Chini nama 500 subscribers, 500 kali buko. Titin da non to la 500 pa var sona 1000 pali pinang 1000 subscriber lo, subscriber 1000 long nangpo lapen watch time bang 3000 long nangpo. Lapen jongsi nang short video si ke upload, non ke short video itum thek pulo tangte AI generate video sitame itum upload me, hala pen sitame itum views long bang, itum Karbi Anglong pen angtan kedo atum ke AI generated video si ke upload atum ta do ulo, do ulo. Lasonsi 1000 subscriber, 3000 watch hour lo pu tangte, monetize longpo, hini ason longpo, hini longpo, hini kelongji abangke lalo, membership lapen isi abangke shop. La hini a-feature longpo. Labangke 3000 watch hour long pen lo. Baran ke next 4000 watch hour plenglo pulo tangte mo halaso ahut abangke, asomai short feed ads, watch page ad, lapen super chat. Lake thom feature mo 4000 watch hour plenglo te mo halaso abangke monetize thu longpo. Halaso abangke ene pu enable dun chon lo, la non 3000 watch hours kepleng ahut si akadokave documents ta che fill up lap nangkokpo. La fill up lapusi mo halaso ahut abangke 4000 kepleng ahut abangke ene lapu enable lok anlo. Dei, Rupali Timungpi. Single Karbi adai lop. School un-e mane. He? Spelling thekthe tong ni kena. Karbi po bon, Karbi bonte sir, nangtum ahem ke bang ko-an dolo. Non amat, Karbi bonte non amat abangke nepo, nepei, nebong, ne, nephu. Bangpho. Matlo. Dei, Karbi bonte. Single Karbi adai lop ningje tha famous aret abang he. Alang ke nangchinghon he arnivang nivang ta nangkaveting pi. Monit thilo ta phi nangchinghon dun ke alit ailo. Siva Hanjang, Mekjang posar penap duty do, neta duty do dika ho. Ning oi mo aphi nanglangdun bompo. Okay, thank you. Mon tame, non tame, dei. Watch time 300, 3000 hours lapen 4000 hours. 3000 hours along abangke dak ta monetize longpo, 1000 subscriber pleng nangpo, 3000 watch hour pleng nangpo, 3000 watch hour kepleng ahut abangke, membership lapen shopping feature la hini abang longpo, la monetize longpo, la hini abang longpo, lapen 4000 watch hours kepleng ahut abangke watch page ad, short feed ad, lapen super chat. Hala kethom ako features mo extra nang, extra kalilo mo nangpithupo. Non itum ne channel ka monetize ke lake 4000 watch hours lapen 1000 subscriber kelong ahut nangji pu an abang si ne ka monetize dun long, halaso ahut abangke pilo angton a features ta ekuvet si longdetlo. Non abangke angdeng angdeng bikoklo. Dei, ये लोग बोल रहे हैं कि Facebook monetization का नया रूल बताओ, उसके रूल बताओ, इसलिए मैं उनको बता रहा हूँ। ठीक है, धड़कन सिंह, बुरा मत मानना, हम भी बात करेंगे। Kabir T, I think I roast you, but you sit here, Korte, that means we are brothers. You are a boy. Cholo, than pachini thek apot. Thank you. Karbi bonte sir nang ingmum style langme-o. Langme-o kalilo, ne ke ning tokde langpo abang lo. Ne ning tok ke jo pu pen ta lapu nangchedon thor nangji, lapu pen ta lapu nangchedon thor nangji, ano te ne ning toklo Arun Karbi. Kali bo. Karbi po, Karbi bonte po abang bo. धड़कन सिंह, ये तुम्हारा नीचे कार्बी बोनते, ये बोल रहे हैं कि मेरा ये मूछें, ये मेरा ये बियर्ड अच्छा लगा है, माउस्टैच अच्छा लगा है, लेकिन मैं अच्छा नहीं लगा। मुझे चाहिए यहाँ से यहाँ तक दाढ़ी चाहिए, दाढ़ी आना चाहिए। Oi, Rupali darling, that is your, not me. Akejoi pensi it es kepass. Lagi ti. Corona avur along atum lo lapute. Akejoi pen it es kepass, matric kepass lake corona avur pensi kepass atum lo. Chok ke ik akar san ta thangthe. Hi, sir. Hello, Uding. Hey, hey, Udeng rapper. Hello, Akarson. Nang reply lo tiko ho, keder lo, nangli tong thekthe lang ho, ne a comment isi isi aphan si ne reply dun nangkok mati ho. Oh, live nangdodun longder chat lo, kam do ma thangthe Chingri Timung, thangthe, no problem. Ask me anything, I mentioned in thumbnails also. Ask me anything, I will answer you. Tengralangso pen helo-o lang ma nangli rong ke sir? Tengralangso ke only 1 kilometer away from my home. Tengkaralangso kali tiko, Tengkaralangso Udeng rapper dei. Akarson Suwaiti an cho-etlo ma ik, cho-etlo, Lijangpo nangli pi apotsi arloso van deraretlo, arloso van dapranglo pu tangte mo ne girlfriend, mo ne girlfriend lailo mo ne kevan arloso abang akaprek kepi along kadun sujui de kepu, lasi van der chet nangpo hala ta mathadun tap telo. This words I already mentioned in the previous video 2 days ago. Nangli, Karbi Bonte sir nangli ke pi aphone lo use ke Realme P1 Pro that's launched in the months of May, I think. And I bought it on March. March, May, June. I bought it on June. An cho-etlo, de Akarson, ne an cho-etlo. Nangli jongsi live kevang lote Sikari Rongpi de. Nangli jongsi live screen ke screen record lo ong. Lapen nangli ta Ejangpi Lavar ma ong. Neke Sikari Rongpi, Ejangpi Lavar, neke Ejangpi Lavar kali, neke Tungjangpi Lavar, athe nepei ta Rongpharpi pina apotsi neke nepei akur si levanji. Nangli rong ke live, nangli nong, just a moment, please. Emek charlo de tika, meyang no dak tik man. Aning. Thangthe bo nangve outfits ke. Thangthe di. Coat blazer with sport t-shirt. Nang girlfriend pali bo, maybe. Nangli nongve ke live dambom ajat ma nangli he. Neli kaita dam. Meghalaya se kitne dur hai aapka brother? Meghalaya se shayad bahut dur hai. Wahan Kanduli tak 85 kilometers. Bahut dur hai. Ik nangmang kethek aningkan adet man thantha. Kongkat Hemso Officials, what is the needs of this? But I tell to you the year, I was born in the year 2000. Sir Longki Rongphar, live do ta apor do-olo ke hai, mekjang non. Thangthe, thangthe, non ke 18 pen 25 arta ahut an ke baji 11 an mekjang nangji ta. Baji 11 apar ke mekjang nang, baji 11 apar te mekjang vek nangpo. Se baji 11 an ke mekjang de sita chok. Dei. Osomar atum la ningkan 18 pen play ko abang ke baji 10 aphrang si mekjang en nangpo. Chinilo ma? Keder nai si baji 10 lo. Nai atum ke 18 nangpar-etlo mate. 18 par-etlo pu tangte baji 11 an mekjang longlo. Nalo, nalo, nalo. Arloso en melo sir. No, no, no. En-elang. Udeng Rapper, Chingri Timung, Realme phone henlo top one fast charging. It's maybe, kalang tahai. Athema budget ta avedet ke yo. Di, amatsi 15,000 a phone si enloklo. Thangthe, Karbi Bonte, oh sir, one question, non nangli ko-anlo study bom ke? I'm pursuing MA second semester, but exam has already done. Non mo chiklo malom malom pen third semester admission en nangpo. Nangli rong kenatlo, Dongka pen vangchot, Bodum Sarpo. Dei. Hai, neke nang lun kelun si karju kangtung do. Maloha Borsing Teron Kongkat. To alun amen nangpunu nang lun pipo. Dei. Lun det na. Joysing Tokbi, nangli lam kaningje kethan ro chop chop lo sir. Choro lo. Thank you, lapuson nang rodun apot. Kalang dei. Nangli free time ahut pisi klem titilo? Free time ahut ke langdam-etlo pu tangte neke free time ke do si longle. Free ke ave. Adap ta thurpo, thur pen, dat pini ne freshing, fresh etpo, school dampo. School vanglote, hem vanglote, video bonai, kabonai apot si edit po. Edit de ahut ta content research nangpo, yo lapuson, ti amat hedi. free do longledet. Fully support from our team. Thank you, Mukindur. Thank you, Mukindur and your team for supporting me. Non lom roasting video vanvedet kalima la ho. Kalang, kalang Tisso Rongchen team YC, but doji, doji de. Alam good night, Jirsong Tisso, Jinong Tisso, good night. Sir nangli kedun a college amen nangthan tha, neli kedun a college amen ke Rangsina College, maybe you are collecting my biodata. Karbi bo ante, I might see someday. Waisong Kro, hello, hello, hello. Sikari Sarkiri Rongpi, YouTube thumbnail aphan ta aphrang pen nonsi prekchet bo. Ong non ke prekbomlo. Lahai ke prekbom nangpo. Risim nangli tirnam alun nanglun pitha. Orini, orkenacho, orini. Chingri Timung komaching asami alun. Komaching asami manang. Kai ke ne phit ne phrang Sonse Tisso 07. Maybe you are the fan of UK 07 rider. Not university pensi master kuribomlo KKHOU. Krishna Kanta HDQ Open University. SRM Tisso aphan lake. Good night. Ik Akarshan Tisso, good night. Pudum Sarpo aphrang nelita dam, nelita, neli jirpi do amen Rosna Beypi. Tisso Rongsi team Rosna Beypi pen neke ha ahem hapu an hapulo lake. Abiri hoivetlo. Rosna hem abiri pen ne hem abiri ke isivetlo. Dei, Tisso Rongsi team YC. Kongkat Hemso Official, ik nangli ning kedok nai ahan amen, neli ning kedok nai ahan amen ke bi-ok arnu soisoi. Hahaha. Karbi bo ante, sir, moning ke neta Rangsina College do vangpo chetong nang. Dei, oi to chetong nang, chetong nang. Romatson Senar, nangli men ke kosonlo, nangli he, neli men ke sot kuruk lo, ahokpet neli pai neli po do nangke-ir abang ke arsong lapulo. Tharkan Singh, आपका reels बहुत अच्छा लगा brother, क्योंकि आपका dialogue style बहुत अच्छा लगा मेरे को। Thank you brother, मेरे रील्स देखने के लिए। लेकिन तुम तो कार्बी नहीं आता, रील्स कैसे देखा? कैसे समझ में आया? Malong Edith, good night, good night. If you say good night, I will reply you good night. If you say I love you, I will reply I love you too. Where, where, where? I love you, Sadhguru bro. I love you too, Karbi status bro. This is not status, it is status. Status channel. Chingri Timung, nang hem nangjuiji sir. Always welcome. Akarson YT Tisso, happy sweet dreams. Happy sweet dreams to you too. I am requesting you for all the 33 persons who are present in these live streams are requesting you to share these live streams in your Facebook newsfeed. Kalang ma pulote Rosna hem kevang longlo neli Hamren pen ho dei ho ong arnam. Oi ta ta ta. Tebok helo nelitum Rosna hem pen abang ke tebok helo biri hoivetlo. Dei. Tisso Rongsi team. Chenam ta nangli kur Facebook along tok anglo Teron pu. Lasi neli kur ke Teron dei risim tung e. Pen tung e asor an ke ne ke ne ong. Ik nangli dream trip ke konatlo. What is that? Srinagar. We are planning to go a trip to Srinagar on 2027. Komantulo nang birthday kan, birthday hai, you will find me on Facebook about my birthday. Teron tika ik, Teron lo. Rupsing Bey, good night, sir. Good night. If you say good night, good night for everyone. Sarkir Rongpi, neli punu Lipson Hanse aphan chinima. Ong nangli Nick Motion Studio aphan. Aha, chinine, chinine. Dak netum arom alom alam amonit. aphan nang-arju pu than thagi sitame itum arong Pudum Sarpo Langhan a-area pen kepartanglo amonit pulotangte nephan ke nang-arju ta nang-arju jongjong lo kumarli. Dei. Nalo ho. Lijangpo sir, nangli Karbi lunsepi lapen lunsepo angbong pen kolo abang aphansi, kolo abang aphan phanlo nangli ning kachingsam nei. Neli ning kangsam nei ke Binong Timung aphan helo, ning kangsam neilo. Alunir ta lahelo karju menei lo. Lapen lunsepi pu pen abang ke Nitu Timungpi. Lapen aphan helo, ning kangsam neilo. They are my favorite singers. Okay. Lason Tisso nang, Tisso pu nangpudet amat mekjang thekthe det. Tisso alio Teron lo, Teron lo de, Carson YT Teron. Chingri Timung, actor chelon, nalo actor chelon uji tisar nang he, kalang ma. Pamo try dun sinang mante lo. Nalo ho. Slipknot, neke kali sadon ho. Okay. That's yours. But समझ में आता नहीं आता, लेकिन आपका रील्स बहुत अच्छा है। अच्छा है ना? अच्छा तो मुझे कैसे कह सकता हूँ, मैं तो अच्छा ही लग रहा हूँ। देखने वालों के नजरिया कैसा होता है वो तो मालूम नहीं ना। जो बनाता है वो तो अच्छा ही लगेगा। Sir, good night de ho lapen nangli number, humji lapen nang rose non de Karbi bon te. Okay, okay. Lapen nang reply dun longji bo. Nang rose lote kardom. Longji, longji reply tame. Ik nangli fans atum aphan any motivational speech. Keep trying until you get success. Chunche tik ke bor-i pon bomnon, klem pon bomnon. Udeng Rapper, neta Teron kongkat lo dei, neke Teron milik dei ho, Udeng Rapper. Josing Tokbi, sir nangliphan nangchingki ingtung ti, kosonlo, nangchingki longji, nangchingki poke, nang konat pen nangchingkipo, you can contact me on a Facebook as well as in the Gmail IDs also. Good night, ong, good night, Karbi Studios channel. We will end this live streams to 1 hours. We will stay here for 1 hours. Rangsina College penta actor, actress nangbat bom tanglo, bat bomlo, dak singer ta do. Inut ta singer ke, itum a classmate lo. Mirmalin Kramsapi. Nang vangji, vangji. Koson alun dah. Mo nangklang, mo nangklang. Arui achiklo ke chonghong un-elo. O kanghon nangphansi ne sengve doverlo. Itum a classmate lo ke. Dei, nang vangji, vangji. Ke netum. Karbi Quotes. Hi, please reply. I'm replying. You ask me the questions anyway. Chingri Timung, Mirmalin Kramsapi ke netum arong lo, kalang ma, kalang ma, ta, ta. Slipknot, Mekjang po boss, good night. Good night to you too, baby. Kongkat Hemso Official, ik nangli favorite subject thantha, my favorite subject is a geography. But I like to teach grammar. Ta, geography. Geography along grammar ponnu dagi di kamari. Okay, brother, good night. फिर मिलेंगे live में. Bye bye. Good night to you too, brothers. Dharkan Singh. मिलेंगे, हम कल भी आ सकते हैं। हम कल भी live आ सकते हैं। The Rusnin se 07, kardom, kardom to you too. Any questions left for me? I'm asking you for the 31 persons who present in the live. La, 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 hala Karbi finish aphan achoi pasi latha. Non lom lang loi lo. Ela ke lason ajat amonit reels kabonai si Karbi aphan isi F reels kabonai ke ephong epak achoi chingchoi detpo bonai pon re. Lapuson ajat pulo. Amatsi upload abang arnisi isi upload pon chat chat. Ya lapuson. Pinso atum ke lapulo, mandut la, neta la nang la. Arloso atum ason la kejui damlo pon te address chepon hupo. Address si chingchoipo, photo click thap tu thot. Ko chelar thuripo, photo click po thap tu thot. Son thekret mati ka pinso atum ke. Non si kethur ne ke thangthe mek ta yang nangji, mek yang heno dorkar nailo. Kenangsot nailo, dorkar kalilo. Tum lam kaningje ahut, methang alam an abang si ningje ponvet aphan bor-i pon nangji. Ne girlfriend ta nangtum arong adung luti ik tho Udeng Rapper tho kono lo nang girlfriend nalo amen putha. Udeng Rapper amen putha. Chingri Timung, sir mek jangpo penap morning walk dam nangji ok pini police along tong chiyok lama ko. Ajo keme ong piningve ke MB ave amat mo live kevang ahut le chetong nang ajo keme ong arnam to ajo keme number kum unat pensi nangpiji ma ong Facebook along tame kali tangte Gmail ID do, Gmail ID along mo message asano dak de description alongsi dolo. Nang live video notification theklok si live nanglangdun thulo. Ta, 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 chorolo, chorolo. Nangli lam kaningje achop pithek ongsi neli ta nang live kedam nanglangdun verlo. Oi, to, to, aphang sen kiling. Chorolo. Sir, nangli number long-ikji ma, longji Gmail ID along nangpinon. Nangpipo. Rasin Jarong Pharpi. Aha. Chinine kode labang ke Rasin Jarong Pharpi. Rong adung, mane ne dak langhan alom lam ma pu. Langhan alom lam abang ke chinidet tahai, lapu ke rong Rasinja, Rasin langhan apirthe, pudum sarpo pirthe Rasinja ave. Rong Pharpi do ta ne ong spi saidelo dak an abang ke. Itum along abang pu lam he. Chingri Timung, jokdunde a-ok apran phanlo tisa. To, to, thangthe, thangthe, Rupali Timungpi, good night. Good night to you too, baby. An velo ma ho. Komane kopine arju kai son dolang ma. Arju kai ante arju serak arju lap lap. Nang pen ne lam lum chethan. Bye, okay. Moina Kramsapi, mesen lang bo tepo kuru, mesen lang, korpi mesen lang, nang tepo pupon ne ke korpilo. Kial Timungpi aphan Rav Reload Masar. Ningve ke ko-an apor lo live kang doji. Non 33 minutes an live do-etlo, non 1 ghonta plengno te dokokpo. 1 ghonta plengno te live ke bon lo. Neta YouTube klemji pu next year pen. Thangthe klemnon klemnon, Tengra Langso son ni je farong ke, Tengra Langso along okorjang do-o, sita ne amen chinine kode. Rupali Timungpi, I love you, I too love you. Nalo ho, porhi hidet ke Karbi quotes porhi alu, pot nangtum amen pupedet amat, nangtum chitinedetlo di. Non ke nangtum amen porhipo Karbi quotes, nangli comment ta ne porhi alu, na, ke porhi he a comment ke avelo. Lasi karju le karju, arjunon. Highlight, save your channels as, he? Hindi pen le live bonai te. Hindi pen le, Hindi pen le video bonai te chipu are titi bipot lo. Lapulo. Karbi atum ke. Nang henlo ma kethek nai. Pudet titi apotlo. Lason aning matharong titi apotlo de. Da Rusnin 07. Hindi pen kabonai si ke ta kimi ta kimi thule. Di itum komane a vlog. Tanang de. Komane a vloggers di itum Karbi Anglong arlo kedo a vloggers lo. Karbi Anglong along kopima kedo ahormu an abangsi YouTube along kepaklanglo pulo tangte. Hindi pen thanlo pu tangte itum Assam angkang chot chelo, pura all over India si labangso video ke kelangpo, lalo pen isi kemesen asai lo. Idak, for example lo, isi Longrim Vlogs bene nampo isi kopine ho Thong Nokbe. Thong Nokbe asim abot itum apirthe, itum alongri along do. Laso aphan itum Hindi alam pen thandunlo pu tangte itum all over India amonit si labangso video langpo. Lalo pen kemesen asai lo. Sitame dak Karbi Anglong kedo amonit atum abang, itum aphan ekelangdun a-viewers atum abang ke lapuson si mathadet titi, itum Hindi alam ningjelo pu tangte kethek chepaklang aret, cheso-i aret lapusi ningje rong titi. Dei, itum akhei aphan ta anong pedun nang, itum akhei along aphur ilum, alongri along kedo, itum akhei along kedo aphur kimo aphan anta paklang nang pupedet, pachethang nang pupedet. Ihut isi apor hala, itum Kheroni along, Phelang Kheroni apu na verang lo. Phelangpi along PGR, VGR ahut Lily Rongpharpi pen komat doni atum kevang. Atum kevang ahut ta Hindi alam pen ningje rong puta abang aning kethi abang. Thi atum thilo. Hala ke thidun nang, hala ke kemesen asai lo. Hindi pen ta bonai nangpo. Non neke Karbi pensi bonai varet titi lo. Si komatne thek abang do pon, komatne a-vlogs thek abang do pon te hala ta Hindi pen le selam dam sita choklo. Heno neli thang kaheno avelo. Hala si keme ta keme thulo. Lapen nang, tangka kepran longji aphan puta. Hadak le nang hat itum le video isi bak akangtui angdeng ang chethang longlo pu tangte mo kevangji ta long-o, ong-opo, long-opo. Lapen subscriber kelongji ta chatvengpo. Dei. Thanthon nang dei ho, da Rasnin 07. Mentulo TP aphan nangpaklangpo ke. I am waiting. Mendarson, hello, piklang. Thangthelo Rasnin 07 ne bujilo, bujilo nangkarju alam. Udeng Rapper nang number nangpitha, Gmail ID along nang number nangsend noi, monit dak nangpipo. Monit Ramsi, Ramsapi, mesen nangji tepo kaike ta, mesenlo te korpi neke. Nangsi kosonlo ma ho. Siddhartha Bey, mesen lang bo bro, mesen lang. Mesen lang tiko bro. Siddhartha, the fathers of Gautam Buddha, is my friend. His name is Siddhartha. La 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 la. Polo sir. Jo, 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 jo. Kya hai ye? Polo sir nangli chu lirhing ke. Chu lirhing he. Jo. Son apot si lirhing. Dei, thang matha nangne ho. Joysing Tokbi. Nangli neli ke karjuji avelo ong to to to. Ta do si nang dei ho. Na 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 na. Okay then, good night tepo, good night to you too korpi, arloso dolo te anta live to meet chat titi. Inut bak arloso ta comment nangpidun bang vi, arloso ta do kedo bon. A boyfriend tong Chingki Rongrang ne pilo ne. Boss, koson nang betalo? J5 PUBG, mesen lang boss. I am very, very, very fine. Thank you. Ta to nang to nang to no. West anat le ilitum, salang a-function kiling. West anat le ilitum elongpet angkang le dorap dolong rappet pu asonte neli sopi pen nangli sopo le nangli sopo. Thalang, thalang, thalang. Nang phong pon si lang de. West anat le ilitum elongpet angkang le dolong rappet pu asonte neli sopi pen nangli sopo ta nangli long school nangchu, neli sopi pen neli sopo ta nangli long school nangchutoi dunji apotlo sir. Non ke chehelo. Kopi apot a-function kiling ong pa anset ke ho. Thangthe nang chotoi dun, chotoi dun tame. Udeng Rapper, koso school alonglo ik nang kethan, nang kethan dun ke ne ke dak jo Rangsina School, Rangsina English School along. LTM. Dongka pen vanglo pu tangte LTM le le ko lo. Bang, lake ashram school si pu da. It's not ashram school. Ke, it is private school. Tokbis Vlogs. Neke non si kevang lang jo. Lo chelang rong. Exam do pu tangte komarli phone ber sik var tiri. Lo chelang nangji ho. Dei. Karbi Quotes. Rangsina College along commerce stream do ma? Rangsina College has only one stream, that is only arts. No other stream. Nang pen anparke avelo sopirbi neke. Jut un-e prai un-e, nangphan nangkanghon alamthe. Nangli pi aphone pensi live kevanglo? It is Realme P1, ye me Realme P1 Pro, sorry, me Realme P1 5G ke phone si live ara. Ha? Do. Thumoi. Ari hapus do. Manve ke. Hai, nalo ho, nalo ber phore ho. Hit tirka. Tokbis Vlog, sir nangli ke non lom sar chet. Sar chet ma an chutong ding chet ma. Shooting chet apot jibon. Nangli video hai ta laso phone pen tong, kalang das, Rasnim 07, laso phone pen si keselamlo. Anke ho, di Mindarson, Dokmoka havar ta nangjui iktha, apor mesen ahut so nangchetong duntung duk nangli ta ta vang. Hi, ne kevang aphan tha bi. Ne boi tha nang lahai ke. Karbi Quotes, Realme P1 video stabilizations mesen ma ong sir. Me video stabilizations ke OIS kali lake EIS. Dei. Itum, ne lapu stable bikokji aphan pu thangthe, ilongrim pedokokji pensi kathai aphan pu thangthe. Sitame jong nangtum vlogs itum Karbi Anglong alongri along ke vlogs keselam chethangpik lasi. Vlogs keselamji aphan pu tangte pan me-o-edet tahai EIS ke. OIS abang nangji. Dei. Sunflower, kali lang ho. Lang ho. Karbi Status Channel, good night ong, good night to you too, Sunflower. Tonon pangcheng thunon nangli kopi kepulo. Neli kopi kepulo. Umpen lam ningje-ulo, hoke tini etpo, lasi non nang arjudun, arjuthu pu arjuthunon, I will tell you, it's no matter. Joysing Tokbi sir nangli son son le Arleng kethe mante Karbi Anglong hemprek longdappikji sir. Karbi Anglong hemprek nangji pulo tangte ning isi do nangji, ning isi do chot ke chokche. Aphang Sen Killing. Na, na, na. He, nalo ho. Nangli girlfriend mentulo hem kachevanji, heloving sita. Girlfriend aphan ke hem vanve, piso vanji hem vanji. Dei, Aphang Sen Killing nangchetongdun vekji, to, to, to. Boss nang ning kehangnei a-game ke pilo. Ning kehangnei a-game ke BGMI. I like to play BGMI, my friend. Terang Ingjai local vlog. Di vlog. An bang lo ke. Non lom ke chodet jundet lo. Chodet jundet lo te neli ta video log si kelang ke hai. Nangli lam kaningje ning ingsam o. Choro lo. Pulo tangte labangso live stream ta share thor thor no to. Nangli video ke pi app pensi edit lo, it's KineMaster. Me KineMaster ki app se edit कर रहा हूँ, करता हूँ। Good evening, bro, sir at the rate. Good evening, bro, to you. Karbi Quotes, please reply. Nangli kopi microphone si ke-use iklo? Koson ha? Boya. Boya M1. Nai kali ho. Ini cholo ke. Time pass lake. La, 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 lake ari thihek ka. Nangtum lasi mic tin koklo bon, la kali dei. It's something around 850 bon, Rustin 07. Dei. 849, I think, ये वाला लाओ। Lahelo mic, it's wired. Hini aphan tame camera along ta use me, anke phone along ta use me, dak option do. Camera aphan putangte dak battery thap dei camera aphan abangke, seta phone aphan putangte battery nangne. माफ करना अगर कोई आवाज रहा हो तो। जिया धड़के धड़के, जिया धड़के धड़के जाए। मुझे देख देख सोना। Anam ko-an lo, anam ke reply lo dei. Pulotangte non abangke live kepajut. Especially ne non si congratulation nangle rong lo hedi. 20,000 kepleng aningve si ne live vangji pulo, mate kepeplengji aphan ahut si ne live vangji pusi kachesik lo. Sitame kopine pine matha rong ajoine. Laso yo vang mate lo anke puthot arni adap atumi pu dei. Atumi si 20,000 adap mek bur ke pai throksi ne kethur ke, pai throksi phone ke si lang pen ke. Phone kethur pen phone chot lo, phone chot pen theklonglo 20,000 YouTube Studio lo. Wow, ne video selam, ajo pen ne video selam delo ke anarlo anta ne, anarlo kethur pen ne vlog selam pen 20,000 pleng-etlo pu nangtum aphan paklang phitlo. Ne, paklang phitlo. Okay, on the completing of 20,000 subscriber. Thank you, sir, at the rate. Kopi subject nangthanbom nangli ke, sir? I'm teaching a grammar subject, English grammar. Nang pen anpar ke avelo sopir bini ke. But I'm telling you, I'm not very good at it. Not too good and not so bad. Good night lo ik hoto function killing. Good night, good night, good night. Good night, everyone. Those who say good night. I think we should end the streams up to here. I think you have, nangtum thangta nangkarjuji ason avelo putangte a session pejut kok nai. Lapen mo laso live stream uploaded pen aphi nangtum kopine nephan nangkarjuji ason dolang putangte arju tame. Dei. Comment section along nephan arjunot, ne mo a video selam pensi nangtum aphan nangthan pachini thupo, lasi labangso live stream nangtum un-an ke share iknon. Komat matsi nangkelang dolok le lang atum dokok tahai. Karbi Quotes, YouTube, Facebook pen nangli payment longlo ma sir? YouTube pen pu abang ke longlo, nangli chethan dak si kemelo, ahok apot ke ahok. Sitame Facebook pen pu along abang ke longledet, anke Facebook along non malom kipipedet athe abang neli angton ta chok ke choklap le monetization tools son pho do, son pho ta sitame choklo bonus, star, ads on reels, anke subscriptions, anke son me lasi abang ho ads, watch page ad. Hala ta long-etlo. Sitame neli hala abang video akiding abang ke upload o-edet, upload o-edet Facebook along abang. Ma reels si bonaipo, reels si upload rong titi. Ma reels manun abang ke ads on reels a features abang nephan nang disable det. You are no longer to earn money from ad on reels. Amatsi reels ke upload abang ne pachethang kok. Dei, anke nang reels upload chot abang, putangte reels pensi poisa ta kelongji, reels pensi poisa longji. Hadak ta something around $21 an ke dolo bon. $25 lo ta ne suri hini tangka longlok apot, sitame non ke ad on reels a features si nang bon chek ajoine si neli ot-edet. Tokbi Vlog, sir, nangli 20 subscriber kepleng akek le ingthan thedet ma? Ingthan thedet. Jo keme ta, jo keme. Singham lo kemari de. Singham akhai lo. Udeng Repor, 100K subscriber plenglote pi klemji kachesik do-ik, 100K plengdet te roast video lo ma bondaji ke. 100K kepleng ahut abang ke kopine speciality dopo he. Special video dopo. La special video dodet aphi si roast abang ke ingtontelo, lake roast abang ke dobompo, arni, non peta klembompo, la mo 100K kepleng ahut abang ke pine special video doji si ne kachesik lo, around, I think abang 50K ahut abang dokok tahai. Ta, ta, ta. Sang-ik nang, ita non 9 minutes aphi lo pu tangte mek jangpo. Athema mek jang thekthedet titi, mek jang dap onglote, athema nangli abang ke video ta bonai ne, video bonai ne ajoine si ne live stream abang rong lo. Athema pini het ta ne video ke upload tanglo, athe aron et pu tangte itum ne langdam pame pu asonte. Pini abang live stream abang vedet si kenangji apotlo, penap asonsi abang nangji apotlo, athema penap ke ne video upload longle. Chei. Lama ke kam do-ok, dokok titi, do-o titi mati. Mati arnisi pini upload lo pu tangte penap abang ke rest lo. Rest lo apor si avedetpo. Nisi penap abang ke content research po, ajo shoot po. Dak class dampo, class pen nanglilote, ansi video edit po, edit upload po, upload po, ansi kam do ahut abang kam si klempo, kam ave ahut abang lason live stream abangpo. Apula. That's my daily routine. Hem pen hong bojar nangji damji apor ta avelo. Ha rong bong jirpo pen ningki damji atovar ta avelo. Apor ta avelo. De sir nanglitum chingki bom tha, ante anita dampo dampo, itum damrap pen nang kadokave ta bang ko-an ma arat si kedo lang ma, mek jangpo he sir. Jangpo pulo, penap athor ta prang nangji ke ante ho, Borkiri Bey Official. Penap ta baji throksi, ya, lote thor nang, throksi lo si tim te dak pali nangji. Teron pot nang ta nang arje ke lead dong lang sir. To, to, to. Choro lo, choro lo. Teron atum henong ke arje ke menei ke ho. Lasi bang aning nangdok bang ta ong ra lo bang Teron atum aphan. Teron pi aphan ta aning dok bang dopik. Lapen Teron po atum aphan bang ta arloso atum aning dok atum dopik. Teron atum ke, Teron pi atum ke pinso chidun etang ne, pinso si bang preji. Teron po atum aphan ta arloso ridun etang nangne. Arloso atum si nangkiri yang atum aphan. Ning chebinon, langmesen sir nangli sir. To Borkiri Bey Official, thank you. Lapuson nangkerodun thek apot. Kerodun thek apot kalilo. Lapuson ne video nangkelangdun apot. Choro lo nangtum aphan. Kadokave aphan ta choro lo. Lapu-an apor, lapu-an ajokang ting apor sitame nangtum ne live stream nangkelangdun pen nephan ason ason nangkarju pon thek apot. Nangtum aphan si aphrangsi ke kero pi aphrang lo. Lapen adunthu kero piji abang ke lalo. Nangtum arnivang ta ne video upload lo pu tangte nangtum kelang pon thekthek apot. Lapen especially ne ili Ejang Pi Lover pu a thumbnail bi pen a content ne ili kevan pen nangtum aphan paklang pi thek nangtum aphan ne di. So a video along abang 50K cross etlo non a views abang. Lasi lapu-an kelang tangdet amonit atum le subscribe tekang pet asonte pusi ne abang ke mathalo. Sitame un-e ke, un-e lake. Dal ho, good night, ajo keme kardom, dome thakme to, dome thakme kardom, kadokave ta mek jangme, dome thakme. Salary ko-an lo sir nangli kethan a school ke, ene. Lapu YouTube along kam keklem pen ta long vervedet lang ke mati yo. Mat. La YouTube video ke-upload ji aphan phone a recharge net pack kethap-i dor chetchet aphan anvet. Hadak ephong salary longlo pu tangte ningkan isi recharge ephong kethap-i dorpo. Lake chiklo jon salary lo. Lapen nangliphan ta opportunity dolang ma? Lapen nangliphan ma nangliphan pu bang ma ho dei. Sir, please pen nang first payment ko-an lo kelong, I think it's around $110. Bon. $10 neta. Darusnin 07. An bak do-i bon. Two times do, two times phelang menang ni ningkan 20 pensi klemlo di, ningkan phli klemdet ni two time phelang. Kelo. Oi to, good night, sir. Good night to everyone. We have 5 minutes left. Nephan ta konat ya podcast nanghangji ma lahai inut ba. Podcast dingtung kan ta. Podcast dingtung di camera di. Karbi Anglong podcast, podcast, podcast. Aphrang Fun with Manoj Ingti pu ta aphrang phrang penang an an apor ahut do. Halaso channel konat ni dinon ho, Fun with Manoj Ingti pu. Dolang ma langtha nangto. Okay. Nolom lidong ke halaso terang ta ot-edet. Kom u. Non ke Saturday night, Saturday Spotlight. La isi a-podcast do, labang ke dak itum rong Ghelani lo. Net pack ta ki-iklo, nangreng supo. Net pack ik lahai alam ni chini. Facebook along ma mate YouTube along lo earning kejoi muchot. Kesar, I think it's, yeah, human bon. Seta akejoi muchot, itum langdamlo put na akejoi muchot ke YouTube alongsi kejoi muchot earning abang. Athema Facebook along ke copyright, ladak si nang copyright do, ladak si nang copyright do, nang klangkle. Non neliphan ta lapuson thakthak do. Ne reels ke-upload ke ne methang a-reels si kachi-upload saidelo. Anke ne halahai reels along ne kejokdun a-music anta YouTube along ke copyright free music saidelo. Copyright free music mane ne ke-upload a-video along abang thang a-copyright ta nang klangkle alun saide, a-music saidelo. Sitame hadak ne Facebook along ke-upload ahut hadak ke copyright dokok, laso copyright dokok ajoine si ne ads on reels a-features abang ke disable detlo. Sudah sendiri YouTube alongsi joi muchotlo. Sitame nangli subscriber kepelong aphan, watch hour kepelong aphan pu abang ke Facebook along lo ke joi ne, hala ke Facebook ke alom son tame, alom son ta long. Nangli mesen mesen alam ason ingvai non, arnivang chiklo jon bang nang isi isi reels le upload ver lote bindas chapik. Neta approx 1 month bak si do bon kam keklem Facebook lo, mat monetize long. Monetize longlok la, ahormu abang pleng laplo, pleng lap aphi pusitame monetize longledet. Copyright dokok. Angton a-reels delete lap. Photo soto delete lap. Ako puthot si ako kimi chi-upload thu. La-an si keme. Darasni na $110, $110 halaso ahut ke non ke 84 di, halaso ke 83, 82. Ne kelong cheng ahut ke dei Rasnin. 82 rupees, $1 pen. Pirthe along vo si nangkeklang paphrang ma, ma voti lo. Pirthe along nangkeklang paphrang si ke voti kali, vo. Vo si nangkeklang paphrang. Avo le ave te son ati pati po. Kali ma kalang. Di, langdam lonang ke ho, with an example. This is just an example, okay? Langdam lonang, monit atum koson nangkeplang. Osomar nangkeklang ma, mate akethepo monit nangkeklang lo. Langdam lo. Dei. Osomar pu alam abang buji dam chet non, ne oso pu aphan ne kejong dam kali, oso atum nangkeklang ma, mate arleng kethe si nangkeklang ma. Dei oso pulo tangte hula, hala voti pu atum aphan son nangtum matha dam non. Hason nangkeklang ma, arleng si nangkeklang lo. Lalo example ke, lasi pirthe along ke vo si kevang aphrang voti kali. I am telling you this with logically, but with no proof. Madu thanek phelang lake. Dei. Isia Tokbi. And tonight, this streams, we are about to reach the time. So, I would like to end this live streams up to here. Wait, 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 wait. One questions here. Voti ave te kosonsi vo nangkeklangpo? Voti ave te, isi atok bidi. Voti ave pu tangte kosonsi vo nangkeklangpo? That is your question. Lake nang nangkarju question lo. Tangte vo ave pu tangte voti koson nangkeklangpo? That is my questions for you. Lasi mo pen ne pudamlo, vo si nangkeklang paphrang. Di, vo si nangkeklang paphrang, Arnam monit aphan kethip ta, akethepo si thip paphrang, kethepo thip pensi halatum si bang kopine ne akam choklem pensi, oso ke nangkeklanglo. Lason thakthak si, vo atum aphan ta, vo kethepo si thip paphrang si, vo halaso avo si, kechengsi avo si, ati kepati si, halasi vo nangkeklanglo. Voti nangkeklanglo. Lapen, vo ke, vo pen le nangkachemanvek kali. Itum non hem along che-ehup amir papu plungplang nempru plungplang amir anta, halaso akoko ahut ke habit kedo amir saide. Habit bang jui dampo the amlok vandetpo hem det. Amatsi hem rong amir chemandet. Lapuson. Lason thakthak si German along inut sai kachotiki amonit si vo pu ahormu ketheklong cheng lapen hem kepangreng cheng. Lapen halaso ahut avo ke ati ta morok tok. Ahormu ke ejat, avo ke ejat vetlo. Sitame halaso ahut ke ati morok tok pusi pu. Hala morok tok pensi pu nangchikerla bang pom, chikerla bang pom si non ke vo ta ati akelok mandetlo. Dei. अगर इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो बताना। Karbi Korps aphu ave murti do pu ke, do pu ahok ma, maybe. It's dokok tahai. Chinidetlo, Hukum Singh Rongpi, Bina Phangchopi aphan roasting video clip ke delete pet ma sir. Delete le, delete le, delete le. Hala Ejangpi lover along langdam tu, delete le. Delete nangji pu tangte personally si nangpi nangpo. Di. Non ke ne roasting, roast detlo, alangtum advantage longloklo, views lo. That is controversial point. Dak ke damdetlo neta. Lasi pinungve live stream nangtum karjuji ason avelo pu tangte, ne live stream abang ke dak ansi ington ponkokpo. Lasi kadokave aphan ta dome thakme, mekjang me, mang amon akeme le patheklong nang. Penap arni ta puthot arni keme le patheklong nang. Kardom.